nông sự việc này miễn sự việc sự đặt bị kia cứ tiền mũi mà đai tha mùi bà tam chư mà tam cua chứ cô vì miễn tam chư to tụ chả đến này miễn chấm này đăng ở vay mùi bất bạc con nhận miễn đã ra sát đôi sầm phút của cũng chả ជម្រាបសួរលោកលោកស្រីប្រិយមិត្តទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីវេលាមកជួបគ្នាជាថ្មីទៀតនៅក្នុងកម្មវិធីសុភាសិតនិងជីវិតតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលកម្មវិធីសុភាសិតនិងជីវិតតែងតែបានលើកយកនៅសុភាសិតរបស់ខ្មែរយើងយកមកធ្វើការបកស្រាយនៅខ្លឹមសារទាំងអស់នោះទៅតាមទស្សនៈនិងការយល់ឃើញរបស់បុគ្គលម្នាក់ៗក៏ដូចជាវាគ្មិនមួយរូបដែរគាត់អញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងដែលឡាយឃើញថានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះដែរក្រុមការងារនៃកម្មវិធីសុភាសិតនិងជីវិតក៏បានធ្វើដំណើរមកដល់វត្តពោដែលស្ថិតនៅក្នុងស្រុកឧដុង្គខេត្តកំពង់ស្ពឺនិងមានការនិមន្តចូលរួមពីសំណាក់ព្រះសង្ឃដែលគង់នៅក្នុងវត្តពោនេះក៏ដូចជាលោកតាអាចារ្យនៅក្នុងវត្តពោនេះផងដែររួមនឹងបងប្រុសដែលជាអ្នកស្រុកភូមិនៅក្នុងស្រុកឧដុង្គនេះផងដែរអញ្ចឹងសូមក្រុមជើងប្រិយមិត្តរាជនិកជនទាំងអស់ជួបជាមួយនឹងវាគ្មិនកិត្តិយសនៅក្នុងខណៈនេះចា៎កណ្ដាលស្វែងគុំព្រះអង្គជាសួរលោកតាមនិសួរបងប្រុសបាទជាសួរចាអឺថ្ងៃនេះជាកិត្តិយសដល់កម្មវិធីសុភាសិតនិងជីវិតដែលបានមកដល់ក្នុងវត្តពោនេះហើយក៏មានការនិមន្តចូលរួមពីសំណាក់ព្រះអង្គទាំងពីរអង្គក៏ដូចជាលោកអង្គម្ចាស់ហើយក៏ដូចជាបងប្រុសផងដែរអញ្ចឹងមុននឹងយើងឈានចូលដល់កម្មវិធីសុភាសិតនៅក្នុងថ្ងៃនេះសូមនិមន្តព្រះអង្គឧទ្ទេសនាមពីព្រនាមក៏ដូចជាទួនាទីរបស់ព្រះអង្គក្នុងវត្តនេះបងអាត្មាចម្រើនពរអាត្មាគឺជាព្រះគ្រូសតស្ដាំដែលមានមុខងារក្រងអំពីបច្ច័យអធិការដើម្បីមើលការខុសត្រូវទៅប្រសង់ក្នុងវត្តពោយើងទាំងមូលហើយពនាមនោះគឺភិក្ខុសែស្រួលគណៈអបគុំព្រះអង្គសនមន្តព្រះអង្គថ្មាព្រនាមចន្ទថនដែលមានទូនេតិក្នុងការជួយគ្រប់គ្រងនៅក្នុងវត្តពោនេះមានទូនេតិជាព្រះគ្រូសតឆ្វេងគណៈអបគុំព្រះអង្គសូមជើញអង្គបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះសេងណុនជាអាចារ្យនិងគណៈកម្មការត្រួតត្រងសាសនានៅក្នុងវត្តពោនេះតែមួយចាចាអរគុណអ៊ំចាបងប្រុសបាទខ្ញុំបាទឈ្មោះជាសទាជាប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅក្នុងតំបន់នេះបាទចាអរគុណបងអញ្ចឹងដោយសារយើងបានជួបគ្នានៅក្នុងថ្ងៃនេះអញ្ចឹងព្រះអង្គថ្ងៃនេះលើកយកសុភាសិតអីដែរបងចឹងនៅក្នុងឱកាសនេះអាត្មាក៏ចាប់ផ្លឹកនៅឃើញនៅក្នុងសុភាសិតមួយកន្លែងលើកឡើងថាគេថាបង្គួយខ្លាយជាជាមាសខ្លាយជាសណោភ្នំមកដោះថ្មស្រីល្អអត់ដីកណាចឹងសុភាសិតនេះគ្រាន់ថាលើកឡើងដើម្បីជាន័យធៀបឬក៏ន័យត្រង់បើយើងស្ដាប់ទៅគឺយើងអាចយល់អំពីអត្ថន័យសេចក្តីនៃសុភាសិតហ្នឹងទៅហើយប៉ុន្តែត្រង់ថាក្នុងការបកស្រាយរបស់ស្មារតីដែលគេថាបង្គួយខ្លាយជានោះយើងពិភាក្សាទៅធម្មតាសើញបង្គួយគឺជាសត្វមួយដែលរស់នៅមិនមាននៅទីអាស្រ័យនឹងពិតប្រកបពេលខ្លះទៅក៏ស្មារតីឃើញបង្គួយនឹងទៅនៅលើដើមឈើទៅពេលខ្លះទៅក៏នៅខាងក្រោមពេលយប់ដេកខាងក្រោមដេកខាងលើអញ្ចឹងគឺថាដូចជាមិនសូវដឹងដំណើរជីវិតរបស់វាប៉ុន្តែបើយើងពិភាក្សានៃត្រង់ថាដូចជាសត្វជាគឺជាសត្វមួយដែលល្អប្រសើរមាននៅផ្ទះសំបាយនឹងក៏ត្រាំត្រូវដូចជាខំប្រឹងកាយរុនដើម្បីធ្វើចម្រោកដើម្បីនឹងរស់នៅប៉ុន្តែត្រង់ថាសត្វបកួយបើយើងនិយាយទៅគឺជាសត្វមួយដែលមិនរកនៅទីពឹងខ្លួនឯងនឹងឲ្យប៉ិតប្រកបអញ្ចឹងនេះគ្រាន់ថានៃត្រង់ដើម្បីយើងឃើញគុណតម្លៃរបស់សត្វទាំងពីរហ្នឹងយើងវិភាគទៅគឺថាបើសិនជាសត្វជាហ្នឹងគឺជាសត្វដែលល្អបើយើងប្រៀបធៀបអំពីមនុស្សអាត្មាអាចភាកអាចប្រៀបធៀបបានពីចំណុចទី1មនុស្សបើសិនជាប្រៀបធៀបទៅជាមនុស្សបង្គួយគឺជាមនុស្សនឹងឯងមនុស្សមិនល្អហើយមនុស្សជាគឺជាមនុស្សដែលល្អមនុស្សដែលខំប្រឹងប្រម៉ែប្រម៉ោសន្សានសន្សំនៅចំណេះដឹងឬក៏ទីចម្រោកប៉ັດប្រកបដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងនឹងឯងអាចពឹងអាស្រ័យបានឯខ្លួនឯងហ្នឹងអាត្មាភាពក្រន់លើកឡើងចំណុចទី1ហ្នឹងមានប្រមាណប៉ុណ្ណឹងហើយទី2គេថាមាសខ្លាយទៅជាសណោធម្មតាបើយើងវិភាគទៅ
mây năng anh cứ chi prop hết nay vật thọ mà giang đại miền nằm lại khăng na nona mà nè cô kịch chồng ban hai cười kề trâu ca bàn tay giang mai cởi lấy từ bị phe âm pi sơn nó cứ chia xa ra chiết mùi để rùm xa mầm phí xa ra thiệt xanh xanh tư đẹp ai khai từ chia sơn nó bàn tay trong tha sơn nó nâng mân sâu chi miền đầm lai dây tế cái ai pra tư tam đầm rau ca rồi bò mạng nô ở đôi chìa mì hay ná mì dân ai vô tự lụa đô pra bàn sọ bẹp giang từng ọ bàn tay trong tha sơn nó nấy toa từ kì trâu ca rồi có kì chăm bạch nha từ kì vô mà pra chẳng dương vật hiện tới con là đồng lại chẳng phí năng việc khó khăn hiện năng này trọng bàn tay này thiệp. Này thiệp cứ tha chá bồ ràn để lột chẳng chuối áo rôm dụ vệ vây rồi có bồ tập bồ ra sát năng cứ tha lột lực làng thật chê tha. Cứ tha xâm đây miệt đa bị đa này dây tu miên phiên bọt đau từ lơ con trai bồ sợi năng xô mê ta do chất tốc đã ai đôi chìa mê, ai thay đôi chìa mê nàng chẳng dương và phía tới dân khơi tha bờ sân chỉ con trai pro sợi mình ban vô lòng phi con đầm lầy này phía sầm đây rồi bò miệt đa bị đa tha sầm đây rồi bò miệt đa bị đa thay thế ai chặt tộc tha sầm đây miệt đa bị đa nó thao đôi chía sầm nò nàng cana bờ sầm đây sầm tai rồi bò miệt đa bị đa tu miền hói dương và phía tha riệp ban đôi chưa sầm nò chẳng dương lên sẽ bằng co đấy kết thao ở miền đầm lầy phong tập sản bàn ca ấy mình chăng ấy nặng mình chăng ca na bờ dương chặt tóc sầm đây miệt đa bị đà rứa co chiên tập đó put thao ở qua đó robot prasma sampon có đôi chỉ ở lốc nẹp prai thăm mi cha tiếng lai tiếng buông ta thăm mặt đá sầm đây robot sao bờ mình đai nỉ dây chăng ngay à cõi sầm đây sầm đau nỉ dây chanh máu chăng ngay bục côn nâng lọ tai mà giang côn chăng dương trai dọc chặt tóc đã từ lơ sầm đây rồi bỏ bọc cô đại lõ đôi chỉ miệt đà bị đà nâng ỏi thay đôi chỉ mía còn vơ đôi chia sầm nò nâng này nâng viền chẳng hơi này mùi tiền nôm ọt đọt mò nhóm nôm ọt đọt mò để dừng dây tư bờ sân chỉ nẹp phai khá còn của dơ tư còn tại bờ sân chỉ bóng phôn còn chào dự việc vây khá còn mình sâu chỉ bàn dơ tư nôm ở đó thơm bà xanh chị dương này chơi này thêm cứ kê trong sầm đai từ lơ hết tha ra chân à sầm phòn riêng bàn đôi chì vọt ả ràm chẳng sắp thay này dương kê lê tầm mơ tam vọt ả ràm này mùi nâng miên sầm mật đập hò nâng có kẹp là chùm ra ơn chả ơn á nhùm có sang ơ lùi từng mơn từng phòn ơ hiên có sang chả ơn mình tên sầm mật đập hò bọn tay trăng tha và song để sanh nâu nực non vọt nắng che tơ tơ khỏi tơ dân bị cha rồi nà mới đôi chia ca chùm non muốn miên tại tôm cọt nắng miên đặt lặc miên đặt chơi bọ nâu tỷ bọn tay non vọt nắng miên lột giang tay cổ chặt sập ong tơ mà rồi ong ấy đẻ bọn tay lỡ miên ca phải buộc khổ tam vọt trong sai là tơ miên lột bị ong bảy ông buồn ông chân tư a ca sát tháp bà na vọt ả ràm chê tà miên vọt tác nông ca vọt xong đại chân bốc vọt chia từ chia xa mà nạ nông ca bông bênh nê khả mạ nâng cứ thạo ọt sơ miên sơ bộ đụi mốn là nhóm nâng nay nâng kê chân triệp thiệt thật chẳng hai môi tiết lược lang tha srei lọ ọt đầy chân srei lọ ọt đầy nê xâm nào dô ngon bì vọt xong đàn này triệp thiệt nó ná đại lộc ban tranh bùa tăng tài một pì tôi rồi hốt đòn lộc phơi nằm mẹ rận cả cứ tha lộc ấp sắc từ rồi bập bôn sắc từ đầm bay sai nở cam rồi còn sắc từ đầm bay lê nâu là bay nhà bay dùm một ai ấp tê từ lộc tranh bùa hai lộc tăng chặt phơi đôi chiếc prea araya đầm bay ở ban sầm rang đền nề cả mẹ ba rồi mày rồi bập rắn ở trên trang ông phì vẹt đã nâng chí bùa đồng răng tới ai cần đồng bà mà sốc phô cứ bà nạp biến tại mùi cột nâng nâng sập hiệt sạch nâng còn thà lợt làng ní chi mặt tệ nâng ca dô lực hơi bò nhóm gần nà thầm áp hiệp để bàn sạc xa riêng sâu để cho bà tôn phì sập hiệt sạch nâng miền bà mạng bà nâng nhộn cơ nàng ọp con bà ông chân xâm môn bà ông thầy chân thầm miền mặt tệ trong bệnh trẻ ông phì sạch bà ràng khả mai dương đại con cha
bạn ấy đọc bằng phí khác đảm bảo bằng phí chúm đọc như mùi như mùi. Chẳng thma nâng chọn bệnh chạy bằng phí chúm đọc tì mùi nâng tì phí. Đại thả bằng cuối khai chỉ chiếc, mì khai chỉ sẵn nọ. Chẳng bằng cuối khai chỉ chiếc nâng khai dẫn mạch. Bằng cuối khai chỉ chiếc nâng cứ thả đôi chìa bục côl mùi chúm luôn ưu cỏ đôi chìa. Cô mà cũng phải, đại gọt khá miên tì bằng, khá miên tì chùm rốt. Bạn ta gọt ai bật bật khôn gọt thô. Ai sẵn cung tổ tù sủa, ai sẵn cung tổ tù dục thô khôn gọt. Ai chia bộ côn mùi đó là o. Miên một tổn áp hiếp khôn anh để khôn anh không phẳng, không chìa diêm khôn ông ca sắc xa riêng sốt đây khôn ông ca. Phải rốt nữ, ở bây mùi đẹp đó nơi phô bà giáo đọc luôn phong, đọc sân công chiệt phong nốt. Chẳng bộ cô nụ anh cứ chia bộ cô mùi đọc đông, đọc bộ cô mùi đọc bật xả. Đại thơ khuôn nâng, ôi là ô thơ khuôn nâng, ôi chí phu tử. Căn nơi ở nạc cốt đọc rung rương, đọc đông ở đồng. Đại bật tất tương lai, đại nạp bài tương lai, miên ca tổ tù dốt, đôi chia sân công tổ tù dốt nâng chỉ đảm. Chẳng đây ní, miên này tha. Bằng cuối nâng cứ khai chỉ chìa chìa. Hay chúm nói tì bì nâng. Đôi chìa mía khai chìa sân nò. Mía khai chìa sân nò nâng. Riêp đôi chìa cô khai nâng. Bàn cát mọc nông tà cô đỏ bông phu nông tà cô đỏ bà xa hói. Bàn tay mần bàm bà bật khuôn nâng. Ai tà tam tà cô đỏ bọc khuôn. Đại bông phu nụ tê thua khuôn. Ai ạ cọ ai sẽ cùng mân tổ tù xoá đôi chìa. Ca sạp nơi cường nhiên chỉ đam, ca kịch xả la, ca bóng chào nơi ca sắc xa, sạp cục bục cổ phía nâng chỉ đam. Trong bục cổ nụ anh thua khuôn, ai tư chia bục cổ đai mà miên phải giói tai sẵn cung, sọc phơm sẵn cung mân tổ tù sổ. Trong bục cổ nụ riêp đôi chìa sẵn nò chẳng đai mà miên đầm lay, đai mà miên nữ cả thạp phải giói to bục cổ đai trời ca nụ tể hay chấm nọc. Tị bay hay là tị buồn. Chúng nói tị bay phnom ọt đọt thơm mò. Phnom ọt đọt thơm mò nâng dương xâm lăng mơ tử. Không xong công dương bạch cho bọn này lời đôi chìa. Nẹ mình đã miền rất mềm nạch. Miền rất thị. Miền bọn xạ miền cực tử dụ. Bọn tay ca phật phật thơ. Nơi ông bơ rồi bọc luôn nâng. Cứ lục bọn bạch. Nơi con nọ thơ lục bọn bạch nơi sức đầy lo. Rồi môi cô lục bọn bạch nơi sức xong công. Tại chìa tập liêm tập lọc mũi đỏ lọ thơ ơi rệ chạ nơi cô nó thò nặng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và đoàn chủ rộng bảo sài sẽ phía sát nước nông ngày này. Chà, tôi đã theo dõi chân chí tì cổ rộng nâng chí tì mệt rây khuyên thà sẽ phía sát và dương nước nông về này mình cả bảo sài phía sầm nặng áp tất sang tầng phía ơn. Bạn ta khuyên thà nước nông vệ kháu dương nâng thưa cả bảo sài chân bằng to tiết đại bảo phó nâng lục ôm chân bảo sài bảo to có đối chí sử dụng sức đây nâng sẽ phía sát và dương. Được chân nước nông về này có xung hoàn nhạc sầm nặng mình tích dần. Cha anh nhạt pha cô một căn vẽ chia bản to tiết để không cam vị thế sự phi sát đang chỉ vật để không vẽ môn hôn lục nẹt các bạn sắp hai chỉ biết sẽ cứ bạn xoay nhồi hai tệ tông từ năng cầm xa sự phi sát ở bậc mai dùng mi clear để bồi thà bằng cuôi khai chỉ chia mi khai chia sầm nó nung ắt đọt mò sợi lo ắt mình đầy cha đã bỏ sai pi sna phải sang từng pi ăn để cùng được không vật bồ sát năng không sờ động đi cha chẳng người như khinh tha sự phi sát bao giờ được không tại mô đi phong đáy còn nơi mình tu sản ra bỏ bóng pro còn được chơi tu sản ra bỏ lỗ ấm tại còn nâng cơ ca bằng hành chú lục nẹ để không phải bằng tay tiết đi để xong chơi chụy chú mùi nâng ở bóng pro còn được chơi ấm pro chà chẳng nâng không sử dụng sát bao giờ nít ta bóng pro nâng mình tu sản ra nà bà thay tiết chà bà sử dụng sát đại lực là anh ta bóng cuối khai chỉ chiếc miếc khai chi sầm nò nông mình đọt thamó sử dụng lỗ ấm vào đây bằng cuối khai chỉ chiếc miếc khai chi sầm nò đôi chia và xong là vì ông lục bạn bỏ sợi rụi mà hái tha bằng cuôi những chia nít cứ chỉ sạt pi xây những pi kia ai miên nâng sầm nó cứ chia vật thổ pi xây pi kia này ở cà phê thiên nít cứ lục trăng sầm này những pi vật thổ pi vàng đôi chia ở vật thổ ó nâng vật thổ cọ chẳng pi vàng nâng cứ pi mền tha ao ta là ó cứ vi là ó chia nỉ ron đầu tiên hay ao ta cọ cùng mền là cọ chia nỉ ron này đôi chia bị tha bằng cuối khai chỉ chia hình chứ nhưng vô lái lúc bạn bỏ sẽ tha bằng cuối về sát về bị ăn men ti păng cái má lo thì và sát chia
cứ chỉ sắp đã miến tí phức cho bà lò. Ai chẳng nói tí phí, khí tí phí đã miết, khai chỉ sẵn nó cứ lúc trong một trẻ tha. Vật thổ lõ, có ai khai thì chia vật thổ ạc lọ đây. Và ai nâng cứ chia ở cao dù khơi nhập nhập bát. Ai khía bằng tọp, khía tí bấy, cứ phân núm mình đọt mó, xây lọ ạc vào đây. Hình chẳng là khăn ông này nhìn sang trang chô rùa mà phân núm mình đọt thầm mó. Ở đây bảo ông lúc bán bỏ xe rồi mà háo ấy tha. À, phân núm nâng tiếp đôi chìa hết tha ra chân là bọn. Nếu bảo ông tí mũi lúc tha hết tha ra chân là bọn hông vọt ở ràm. Hồi bảo ông tí phí lúc tha ở áo vạt ở bộ phục đai. Rồi cứ rùm riêng nâng tiếp đôi chìa phân núm. Bảo cô mình sợ tầm nay mùi chùm nua nâng cậu đôi chìa phân núm này. À, nít cứ dì ca dô khơi mà khuyếm. À, cái này là phân núm đây bị ọt thầm mó. Cứ miên chú mua là chỉ nẹ đặc nóm, miên chú mua là chỉ nẹ thống, bần tái à kê tử dua, kê chú mua. À cái hai ta rất ẩm nai kháng khăn nóng, bà rồi mấy kháng khăn nóng vì ẩn miên, vì miên tài kháng cao. Thôi mà đá dừng cổ rộp kế cứ cổ rộp côn ở thô à. À nâng mà cổ rộp bàn dù, ở bà cổ rộp thâm ta ẩm nai, thâm ta tam ca bằng cổ bằng chia vào kế cứ cổ rộp ẩn dù thế. Bởi dương tăng luôn chỉ phân nôm ta hỏi, ảo dương miên ở vì hai tập nôm tan á, cầm ở nôm và hao con nóng, người ta miên rất ẩm nai nên càng con nóng, sai chân là côn là thò bọc luôn ấy nên bị càng con nóng tới ở chỉ chun, ở nhà nơi cào một cọp nó sờ lánh đòi bứt bứt, đánh ban cái tập nôm vậy đó, vì miên đầy thắm mỏ, nó trong trong sông châu luôn cả lạnh đó á, thầy xây lò ở đấy, hưởng đang việc bật đây bạn để chịu bỏ ăn, lúc miên sang để ca rồi hái, xây lò ở đấy. Sự lợi ổn ấy cứ vào bảo ổng lúc phát sống. Rồi có nụ sợi những vật mẹn vận tài khăn này ní. Lúc biếp thiếp tới chi vào bảo thoa bảo bây ní tìm niêm tìm lọp dưỡng bài giả bán này. Đại là ổ rung rương. Đại là sọc xài từ trang sở con lúc thà khám máy minh vào bảo thoa là ổn nè. Vận tài bài giả bán ní cứ vào bảo thoa tầng ổn nâng vì trọc nơi khăn ông tài xịp hơi. Và ấy cái cá nó vọt chết đai nơi sông công khang cầu này cứ ắt miên chăng cầm ới bên chngai dương nơi miên nơi lõm quật chi chắc tụ thị cha quật miên chi này chết đặng trơn chiêng khổng ới sôm ới lõm quật chuối bần tọt tiệt cá bọ sẻ của khổng pani ba sôm ơn quân ơn quân cha mong cha chăng sôm chơi ông sọp sịch đai ta mong chăng mun nấng khổng miên vượt bọ sôm krup ba hay cùng bọ ở trong sọ phia sắt ni ba này dễ ở khay tự tam này bị bồ ran nâng mò sơ mai bạch chế bòn ở lần này bị khang đam mò bồ ran lục tài tài này dễ tu miên phiền bận đau đau côn pro côn tray nó không dùng cung tâu cho bọc quạt nâng đâm bay ở côn quạt nâng che ạn quạt che lục bật che cổ rục tự tam chụp bắp tự tam với này này dùng cung chiết phong này sát na nó phong, bạn chẳng nơi con ông này nick nhắm chẳng chuẩn bị chun âm pi, này đã bỏ ăn lục bàn bỏ trái bánh mây thả bọc cùi chỉ chiếc, mía khai chỉ sầm nó, nôm ớt đốt mỏ tây lõ, bắt vào đây, chẳng là chẳng nơi con ông nick nhắm chẳng bị chẹt chun chết, chẳng bị chẹt chun tha nơi con ông, sao mai phải chẹt bon như ngày lâu ní, mà nuốt nơi con ông dùng côm ní. Xong bố tự đoài mà nụ ạ à, có xa là cắm priếp đôi chia bằng cuối chẳng mà priếp đôi chia bằng cuối chẳng đôi chia bằng cuối nâng cứ mà nụ nâng ai mà ai vô mà bà cá cá nơi khăn nông xong cung tê văn tệ đời lại nơi khăn nông nụ miên là rương môi à đôi chia sập thằng ngay chẳng thân ạ đặc nôm dương rư có ông ca dương lô cầm phong khát khâm và mai và mô đại chân à nà tha tiền lai ní đang bay dốc mà riêng châm và rằng riêng châm ở bàn lọ và xa làng vinh đang bay ở khai tàu chia và dốc bà cuối nó ở khai tàu chia và khai tàu chia vừa thật chia nâng chia sát lọ miên ti chùm rốt đôi. Mùi miền bà xa hãy thầm miền ti chìm rốt là ổn á. Quát nâng miền ti chìm rốt, miền ti cả lại trâm trơn á. Quát mà chè chìa viết đôi bà cuối tê. Chẳng priếp bán là bà cuối priếp đôi chìa mà nút đại ách bàn cả. Bà rì ai chìa nâng priếp bán đôi chìa mà nút đại miền dù miền sạc miền thả nạ miền ti cả lại rùa nớ sạc đọc sạc đầm. Chẳng sắp ngay
rất thập ba bao dương cọp bông để lược túi cài prai anh ta hay thà cài prai bạc cuối đứng ở bên tay chị chi bà chẳng cài prai chẳng tay đời lấy mình ai cài prai ba mươi rồi phi rồi thế nét đây và bật âm bơ tôi chỉ rất nơi ta và bật chẳng nét để cài prai nơi để cài prai chẳng vận tay về mình ai thà khôi mươi rồi phi rồi thế về ai nặng ban là đi chìm rát ban mua chìm luôn làm bên này anh ấy triệt thiếp và bạc cuối khai tới chỉ chia bà ri em mi khai tới chụp sầm nò đôi cái ăn có lục miên sang địch ca hơi không muối nó có ban bị chẹt chun đại tha sập thay dương ni bệnh dây bị sủng cung dương ni bệnh dây bị bồ rôm bả rán quạt chán tu miên tập câu chạy quạt tê quạt triệt thiếp quạt thả này ấy cái món được không tập câu đó được không bụi bỏ anh nâng bụi anh ăn miền chẳng tê bụi anh là o nè trẻ quá chân dây chẳng rồi đó là phê dương mơ thả nạ sắp ngày ní dương chẳng lượng dây chết chẳng dây thả sắp ngày chồng phu côn rộng bò nhầm cả đây rư co rộng bò ở lục nà mùi cả đấy côn khá co với cổ rục tổ tam à thả ca này nôm nay miệt đa bị đa có rút từ tam ca này nom này sừng cung côn khắc có ắt có rút từ tam miệt đa bị đa có ắt có rút từ tam sừng cung chẳng đây thưa ơi miệt đa bị đa nâng miên phật lộc ba thưa ơi sừng cung nâng miên phật lộc ba ưu tiên ho đôi vọng bàn lượng bánh mây hai tha nơi con nong nốt côn nung vượt tàu vượt bớt nơi ẩm phơ pia lìa và sai đôi chỉ xây ra ôn bong những tư miền bằng cách nơi chìm ngư bằng cách nơi rút kia sắp bạch sắp giang do mà tục đạn nơi khả năng tổng cúm rư có phở phật nơi ẩm phơ ạ có sao là cam nà mùi đôi chìa bằng hò mô tô nhân tư vay cặp chạc kia nhân tư rư mùi có quạt tờ thơ nơi ẩm phơ nà đây màn xóm sắp nơi khả năng tổng cúm đây tổng cúm miền ca sắp khắp phơm trong cái lãnh nâng hơi đây thà miệt khái tư chìa xóm nó đi ai phân nôm ắt thầm mò, xây lõ ắt miền phật đầy, anh chăng nơi khôn ông ní, hiềm lược âm pi hạt phò mùi đập bay bạch chia chun, ơi bàn triệp tông o khục khnề, nơi khôn ông này nô, hạt ấy bàn triệt thập phân nôm ắt thầm mò, chăng bàn này ta, nơi khôn ông nô, nẹt đại thống sập ngay, chun cá quát này dây tới ắt miền này sao chậm buộc và chia nửa riết đại lục cầm phong tai và bật nơi ẩm bơ ạ có sao chẳng lại những quát ắt ban do chật tục đại chậm muôi nâng cá này nuông ắt ban do chật tục đại nơi không ai ta chụp bắp và chụp bắp bỏ loạn những quát ban do chật tục đại và anh đang dây bị triệt thiếp núm ắt độc mỏ ri ai say là ắt phật đầy nhầm lược là ông pi này mui đập bay bị chẹt rồi sực đầy ní chun ở lục tổ ở lục bàn chiệp tổ ở cục nia tha cá bị khang đam chắc có tay để lược là có tha bờ sông được nông vật triệp đôi chia sạt trái cục lệ với chứng ban này tha và song nâng triệt đôi chỉ xây cột lệ nâng cứ trầm trâu hơi chia trong cõi nhầm sông dọc âm pi khlâm xa snow robot sập phía sập đại pô tha bằng cuối khai chỉ chiết miệt khai chỉ sầm nò nôm mình đốt mỏ xây lõ ắt phải đầy cứ đôn ta robot dương trong bằng hai âm pi ca phạt đô robot mình nút ca khmien âm nay rập bom miệt đa bị đa nâng phiệp ai ca rập bom vập thoa prope ni tầm niêm tầm lọc khmai nơi khnông phil phải chịu bận ni ai chăng nơi để khiêm ban chấm riết chun nơi khnông phil ni co sam sanh mật tha
bằng chọc tại bên này tại mặt đòn bắt sống ọc con nhóm bà nà ọc con phụ ăn được bị ăn hả chá ọc con đoàn ông pro ọc con bóng pro chá đoàn chênh cho rùm thay nì chi bí xe cư bàn bọ sài nữ dự phía sát này bà cọp đoàn khlâm xa nì khá ọc rùm nì chúng ta đã tự tế nịch chôn ọc bà chê lục bàn sài nhu chàng chân chì chôn kram cảm bí thi bà nì khôn có miên chìa sụp hơi của chị thạc bí ca khá khá chôn đó ông chá ọc con bà đoàn tiết nhóm bà nà phành công liệp ông ចាជំរាបលាអូនព្រឹកជំរាបលាបងចាចាទូរទស្សន៍នៃជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីឃើញថាពេលវេលានៃកម្មវិធីសុភាសិតនឹងជីវិតនៅក្នុងពេលនេះក៏បានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ទៅហើយនេះខ្ញុំក៏ដូចជាក្រុមការងារទាំងអស់ក៏សូមគោរពថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះការយកចិត្តទុកដាក់តាមបានទស្សនារបស់អស់លោកអ្នកនៅក្នុងកម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ពេលនេះសូមជូនពរទូរទស្សន៍នៃជនទាំងអស់ប្រកបតែសេចក្តីសុខសុភមង្គលគ្រប់
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.